ihara gociria riu nguonaga atiriri na nitwaiga kaundu kamwe kumanagia na riu nitugukorwo tukiingira thiini wa live coverage. Tafadhali ni uru muno wa kamande, tafadhali wa kamande wirekie wa kamande gwinyite ndurakenia Ngai tiga kwinyita ruthia tukire gukena wirekie tondu ino timu ya Kiengei Live ino Kiengei Live Band turarigithia kigoco mithu iki atia irege ndare tukiuma hau uguo tuthie twinaini ingi piu piu guku gwa kigoco twinainia muthungutho wangeci mwaguire pastor ngwiciria nduraigua hau ndio kana timu ya Kiengei Live mwi sawa aiko mwi sawa tumunengere